tangphang okra mwchang Budhilal Rangkhol, tei chini Vincent, chini takhuk Sojol, tei chini takhuk Kishore, manjak phainai joto UTF ni member rok, tei chini media person rok bo chwng bai tongo. Omo chini second AGM United Tiprasa Forum ni wngwi nai 2017 o achaimani bo wainwi AGM. Tini kisa bangkukha, nok naithokukha, omo haino wngthai, boyos bangrwrwk, torrwrwk, torrwrwk, boyos bangrwrwk chini uansukmung swlaimung ma tongmanai, rwk mangnai. Belai kha tongthogo. Mission and vision hwnmani o kokrokno sana thangnai, kok kwbangma thangnai ang, soti kaisi ba kaisi nini bisingo se ang jora manai. Tani hwnle chini kwbangma deliberation tongo, chini agenda point sajaknai tongo. Omoni yagulo khe chwng chamung kisa chalainai, hakhe boni yagulo chini deliberation, chini meeting ni proceedings chwng chengwi thangnai. United Tiprasa Forum jephuru songsajago 2017 o chwng khnawi thangkha. Aphuruni o puila chwng chini thani o uansukmung sokphaimani khe thujak bororokno bahai khe tisanai, sosanai, kwlaijak rokno bahai khe tisanai, bai khurjak rokno bahai khe songsanai, chukya rokno bahai khe chukbonai, omo se. Thujak borok sabo Tiprasa rok, kwlaijak borok sabo Tiprasa rok, bai khurjak rok sabo Tiprasa rok, chuk sokya borok sabo male Tiprasa rok. Chini hao chwng kwbangma dopha nugo, dophani bisingo chwng kwbangma motha nugo songsanai. Phiyaba ang sejawi kok samani kwlaiya, tini media rogo tongo. Ang kha kwrak khaino sao. Phiyaba chini o UTF mothani je uansukmung, motha je nahomung bai tei alka motha kubun motha rokni slai kisa phermani chwng torwi. Chini UTF, we believe in action. Chini nahomung kha omo hai. Chini tangphang okra mwchang Sojol sai thangkha, chini khe samung si swkang hinwi nai, bini khe swkang kok chaplaio, boni yagulo samung tango, belai nangmani. Thujakni kok sana muchungo ang. Chini Doctor B R Ambedkar jephuru bo law minister tongphuru London o kaisa international nini law minister ni conference wngkha, five star hotel kotorma o. Five star hotel o meeting wngkha hwnkhe borok naturally ar tamo wngkha belai luxuries, belai enjoy khaijana facilities tongo. Ani sago ang manjak, jephuru chini official meeting thang, five star hotel o meeting ma khlaio. Bo chini dol kwbangma tamo hwnai, o hani tongthokmung buk khaijak to aro khlai laio. Ani sak bo haino omo hai nukjak. Ani sak kok sana thang khe Ambedkar ni kok sai ani kok ma sai sai. Ani bwkha tongwi maya, bui tongthokmani nukha khe chwngsa sa chwng kri kri. Je nuknai sai manai bomo twi hotel bo luxurious hotel. Ani nok bisingo room o phaimani ang yasku sungwi Kaitor ni surio. Bai khe hwnmale borok tongthokmani nugwi borokni luxuries nugwi ani bwkhao khe o thujak, bai khurujak, tei kwlaijak chini dophano nugo. Hai, bikhama, bikhama khe nugo. O ani dopha rok bo oro sok paisinai, o level bo oro sok paisinai, omono muitu mano. Tini o Ambedkar ni kokno sai pai rwno. Bo jephuru meeting wng tongphuru London o horsa bo samung khlaio. Hor to midnight, beyond midnight bo samung khaio. Tei bini khoroksa swngkha, ayang Africa ni kaisa bini desh ni law minister swngkha, "Mister Ambedkar, why did you keep awake last night? Why don't you sleep?" Ba tamani thuliya nwng, tai thuya nwng. Buisu thumsa ang no lokho khlai khe nwng thuya nini room o nwng samung khai tongo. Bo tamo sakha hwnmale, borok thunai. They can sleep because their peoples are awakened. So, they can sleep because their people are awakened. But I cannot sleep because my people are not awakened. Haini so. Borokni borok khe sisajak ba borok thuwi mano. Ang khe thwi maya, tani ani borok rok sisaya, thujak. Very good statement omo chwng swrwngjak tongo. Khe tabo chini kwpalo bok sigwi naikha hwnkhe omo no wng tongo. Boni bagwino chini United Tiprasa Forum je songsamani o motto bai chwng phailaio. Thujakno sosanani basa sidi hinwi nai. Laijakno tisanani basa sidi. Nwng kebel no chwng tisa sinai. Bai khujakno songsanani, bai khujakno haino tangwi songsa phinani, chukya rokno chwng chuk rwnani. Omoni loge loge tei kaisa chini mamlai wama samung kotor chwng jephru 2017 o chenglai phuru hwnkha khe thansa no twi nai. Chwng khwnao chini bubagra thansa, thansa, belai khe chini khogwi sao. Borok rok busi sinai yana, boni thansa ni koimung no. Tamo khe ang tini o declaration o, tini o AGM ni bisingtwi chini bubagra ni thani o, chini United Tiprasa Forum, je nwng chiri khokmani thansa ni kok, o thansa no mwthangwi tisanani bagwi Tiprasa thansa wngthung, omo chini United Tiprasa Forum heart and soul naibo, chwng nono chwng support khlaio. Thansa, thansa ni sao. Aphuru United Tiprasa Forum chwng twma kok chaplaikha hwnmale puila o meeting o. Chini borok rok divided, divided based on the sub-tribes, nini Jamatia, Riang, Debbarma hai hinwi nai, Rangkhal, kotor por, hai hinwi aswk 19 tribes, jotono kaklaijak. Chwng borokno bahai khe thansa tong manai. Hwnkhe lack of belongingness, chini thani o chwng Tiprasa, Tiprasa hinwi chwng bahai khe chini Tipra o tongnai rokno, tribe rokno, chini borok rokno o belongingness tobui manai, omo kaisa chini nahormung. Hai na, if I am not wrong, brother Billy Graham. So puila first meeting lai phuru. Thansa bahai khe chwng tong manai. Omoni bagwi. Tani hwnmale baksa halam rokni bisingo borok Tiprasa hwnya bwle. Kubui se na, if I am not wrong, actually, brother Bujendra haino, he also belongs one of the Halam communities member. Kwbangma group rok baksa tongo, bwsa bwsa rok borok Tiprasa gosiya wngwi tongo, hai rok wngwi tongo. Tak chwng omono bahai kheno holistic chwng belongingness chwng twi phaimanai, omo chini United Tiprasa Forum ni nahormung, boni bagwi chwng thaisingo chwng declare khlaio, chini bubagrano chwng chubanai, thansa Tiprasano thansa tubu thani bo chwng UTF nwng bai tongo, hai hwnwi nai. Oroni chwng phaima nugo, buini motha bai chini motha. Chini motha wngkha, chini mixed up with the flavor of love and affection and compassionate mind. Chini UTF wngkha hamjakmani kupulung Tiprasano. Hamjakmani bo chini thani o kaisa orientation, chini nahormung, chini action, samung tangnani, chubanani bo. Chwng khnakha tini o chini mungsa kwrwi, tabukbo chwng keboni thani chwng yak phologwi rang sanya. Chwng bebak no hamjakmani bisingtwi yak phologwi chwng chini dophano songsanani phailaio. Boni bagwi ang kobono musugo tabukno 162 members o nine already left. Chini Vinson bo belai kha tubui kok sakha, ang bo sanai hin tongmani bo sakha, ang saliya. Haiphano ang o koktwma sanai endorse ma khainai bani kokno. Jephuru chini mothani bisingo khoroksa khoroknwi ongkharwi thangkha, belai ang disturb wngkha, ani bwkhao khwirang kokjak bahai wngkha, molang wngkha, omo boro jaga chini thani deramung de tong. Omo chwng postmortem khainani nang, omo chini kaisa uansukjaknai tongo. Phiyaba bo declaration o sakhlaikha, kebo jodi individually nirokni bisingo chini bisingo phelemung tongkha khe, please motha ta yakadi, sadi oro pher tongo, oro de chwng consider ma khainai, reconsider ma khainai, omo hai hinwi sabai yani. Tani hwnmale, jephuru omo hai kaklai philai phikha khe omo nini negative impact wngwi mano chini motha o. Hwnwi bagwi ang o kokno tini o sanani muchungo. Chini dopha tabuk belai khe bipod o tongo. Baksa borok chwngno, chwng already divided 19 tribes o. Tabuk dhormono twiwi nai chini bisingo swkaknani tolsa bachawi tongo. We have to be very careful in that area. Chwng UTF rok, chwng belai khe khunju kwkrwk, mokol kwkrwk, bwkha sijak khe ma tongnai. Belai dangerous. Dhormo no twiwi nai. Rajniti bai to chwngno swkak khano. Abo dhormo twiwi haino hai swkakmung tubunani bagwi baksa chaitoklai tongo. Omo swdano phai sopaikha hwnkhe chini dopha teibo kwlwknai. Nwng jeswk dhormo khaidi, je mwtaino nwng suridi tiyaidi, phiyaba nwng ma sinai, chwng Tiprasa hai hwnwi nai chwng ma sinai. Boni bagwi ang kok kwbang saya, chini vision and mission je chwng bahai khe chonglai phaikha bono sao, tabuk chwng immerse khlaikha chwng tei kaisa chini uansukmung. Until and unless chini borok educated borok rok, lekha kwrwng borok rok business o haya sakta, chini dopha kuchuk kamai onglang kaham khe ang sai mankha. Ang bahaino NGO khlaio, ang kwbangma jaga seminar khlaio. Chini area rogo ang chirikhok chirikhok muktwi khlaiwi ang seminar khlaiwi, ani sakni rang khoroso khlaiwi ang seminar khlaiwi omo jagao. Omo ang saimanwi no kok sao, chini UTF ni kaisa chini nahormung ma tongnai, business motivation program rok chwng very frequently chwng organize ma khainai. Chwng sisogwi mani just educated wngdi. Chini dophani thani o rang sok phainani kaisa lama, business khainani, business khainani. For example, tabuk most consumable item, chini Tiprasa rok thokjakmani chamani berema. Tabuk berema phalwi, buini dopha phatani phainai rok ha kwrwi twi ni kasai phainai rok bwswk kuti tega aje kasai de man. Chwng o feelings ayo kwrwi. Ang jephru ayang kami rogo, ayang ayang seminar khlaibo, baksa bosok kabui sao, sir nwng tani o kokno swkang barya saya wngna, 15 bosor swkang, 20 bosor swkang tani o kokno saya wngna, bising sing borok tei khasi khamani. Most consumable item joto no berma tongo. Chwng sudu khusi khusi pailaibo, chalaibo, pailaibo, chalo se. Tma khe omono paiwi, chwng phal, chwng chao, chwngno phalai sini sini Tiprasa no phalnai hinwi uansukmani chini thani o sok phaiya. Omo hai. Boni bagwi tabuk naidi, Gul Bazar wngkha chini center point nini bebak no wholesale ni. Until and unless omo ang communal kok sana naiya, Tiprasa rokni yago, Tiprasa rokni bisingo Gul Bazar hai nini wholesale center khulokya sakta nini borok jeswk chati okdi bini tola no ma tongnai. Boni bagwi chini sakthar ma tongnai. Chwrai sikla rok. Don't expect only for the government jobs. Government jobs is nothing, chwng government chakri khlai se mano. Very limited source na, to riya na. Kisa sana basic and DSC bang ro, khoksa sa baro riya government no. Riya. Khoksa baro ang recover khaina nai. Nini excess payment wngkha hinwi nai. Tabuk no visit na, phiyaba business ni le kuno kebo no recover khainai kwrwi. Business khainai, bo bumung khui samano. Sinai rok bo tongo. Borok samung naiya bwle. Borok aswk khe rang kwbang. Chini Tiprasa rok tak chengnai rok ta. Ani bagwi, it's a right time to start our business. Boni bagwi tini o media rok tongo, nirok thani, nirok ni bisingtwi ang appeal khaina muchungo salsa ang, chini Prabhu bo sakha, chini Senapati Sojon bo sakha, ani kobokmung. Jara migrant labour phataro thangwi phainai rok, nirok je rwngwi phaimani, je deso tongwi swrwngwi tangwi ajei phaimani o rwngmani nirokni skill no please nirok chwng United Tiprasa Forum ni wngwi appeal khlaibo. Nirok je rwng phaimani no Tiprasa area o nirok bebsa khlai di, business khai di. O rwngmani bisingtwi nwngbo thangnai, nini Tiprasa bo thangnai. Doctor abo Tata ni, JRD Tata ni motto tangba business ni ethics tangba hwnle bo sudu boni bagwi business khaiya sao bo. Service, public service se sao. Bo ang, bo be business khaimani ang khe public service, borokni hamkraini bagwi se ang khlai bini sao. Ang aji phiyaba borokni hamkraini bagwi se ang business khlai bini sao. Bo ethics. Boni bagwi nirok je rwngwi phaimani, si phaimani, nirok tei kiphil thangna se nangya. Chini ADC area o aswk khe scope tong business khlainani tabuk ta. Je nirok rwng phaimani, skill mai phaimani, nini yago, yakni samung, bokhorogo rwng phaimani, bono nirok samung khai pari. Educated people rok, tabuk chwng chini Samoli, bo khoroksa master degree se, MA degree, MA khlaijak na, chini Samoli na? Yes. Bo tabuk, she is going to start entrepreneurship, mane business khlainai naikha, figure ni bisingtwi. Yes, fantastic. Chwng chini Roton. Bo bahaino master degree khlaijak. Bo tini bo chengkha. You will be the job provider. Nwng job seeker wngna nangya. Sikete. Kaisa ang kok khna thokjago, chini borom gwnang Pradhan Mantri Narendra Modi puila puila kwtal kwtal phai phuru bo, boni kok samani, "Don't be a job seeker, be a job provider," ni kaisa bo kok samani. First year jephru bo Prime Minister wngphuru. Hani bagwi jephru chini Tiprasa business khainai, aphuru chwng job provider se wngwi manai, job seeker ya. Hani bagwi tini o UTF ni wngwi omono kobokna muchungo, chini UTF ni nahomung chwng samung ma baire rwnai, chwng motivational speech tei program ma khlainai, nini chini bororok bahai khe business khlainai bono chwng ma phwrwnglainai, program bo khlailainai. Boni bagwi tini o AGM ni bisingtwi tei UTF ni wngwi chwng kobogo siklarokno nirok bachanai bachanai. Bises khe chwng UTF siklarok nirok sudu chakri wngnai chwng ta tongo. Takhurok bukhurok, boni bagwi omo wngkha chini mission and vision. Kwbangma kok sajaknai tongo, haiphano tini chwng kok salaimani bagwi, speech rwnani bagwi chwng program khaiya. Tini chini agenda kwbangma tongo, agenda rokno chwng deliberation khlainai, discussion khlainai, ni pass khlainai, record khlainai, omo se chini samung. Boni bagwi ang aswkno kobogo, phadi chwng thansa wnglainai, je religion khaithwng, je party khaithwng, nini hamjakmani bo nini right. Haiphano chwng Tiprasa ni jephru kok saphuru khe chwng joto thansa wnglainai. Bo se chini nahomung. Omo wngthung tini o kok kisa samungo. Ang nini thani bo nakar san saya tangwi nakar bai jadi. Hambai jotono.